سرخط خبرها. چرا معاون دادستانی کل رئیس ناحیه رودکی شد؟ مردی را که میگفت دوست خدا است بازداشت کردند. سخنگوی پوتین آوازها درباره منع خروج مردان از روسیه را شرح داد. روز بخیر بیننده‌های عزیز، امیدوارم خوبید و این لحظه ها نوید بامدادی را تماشا دارید که از دوشنبه تقدیمتان می شود. امروز پنجشنبه 12 ینور است. عبدالغفار حکمت‌الله زاده معاون اول دادستانی کل تاجیکستان رئیس ناحیه رودکی تعیین شد. فرمان را در این باره امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان روز 11 ینور امضا کرد. عزیزالله اسمت زاده که 2 سال پیش رئیس ناحیه رودکی انتخاب شده بود، روز چهارشنبه از وظیفه برکنار شد. در تاجیکستان کم اتفاق می‌افتد که یک کارمند نهادی انتظامی را به منصب در حکومت‌های محلی تعیین کنند. این در حالی است که با اطلاع منابع رادیوی آزادی هفته گذشته 3 مقام بلندپایه حکومت ناحیه رودکی از جمله یک کارمند دادستانی ناحیه با گمان زمین فروشی و گرفتن بیش از $100,000 رشوه دستگیر شدند. یک منبع آگاه از حکومت تاجیکستان روز 11 ینور در صحبت با رادیوی آزادی گفت امامعلی رحمان با عبدالغفار حکمت‌الله زاده هنگام تعیین به منصب رئیس ناحیه رودکی تعیین کرده است که به زمین فروشی در این ناحیه خاتمه دهد. یک تحقیق رادیوی آزادی در 2 سال پیش ثابت کرده بود که منصبداران بلندپایه ناحیه رودکی در فروش یا تقسیم ناعادلانه زمین دست دارند. عبدالغفار حکمت‌الله زاده همچون معاون اول دادستانی کل اجرای قانونگذاری ساحه زمین را نظارت میکرد. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مردی را که در شبکه‌های اجتماعی خود را دوست خدا نامیده بود بازداشت کرده است. بختیار شویف رهبر مرکز طبی شاهیار با برانگیختن کینه و عداوت ملی متهم می شود. روز 11 ینور وزارت کارهای داخلی در گزارش ویدیویی بختیار شویف را نفری نامید که با اندیشه های خرافاتی مشتری جلب می کرد. هفته گذشته نشر یک نوار بختیار شویف در شبکه‌های اجتماعی که می گفت نزد خدا رفته با او صحبت کرده است سر و صدا برانگیخت. بختیار شویف سالها باز همچون محضگر ستون مهره در کشور شناخته می شود و مشتریان زیادی نیز دارد. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان گفته است او با بیان این سخنها میخواست مشتری جلب کند و مبلغ بیشتری به دست دارد. نظر خود او و ادوکاتش معلوم نیست. در نوار وزارت کارهای داخلی تاجیکستان او میگوید که به خاطر به دست آوردن فایده این حرفها را به زبان آورده است و هیچ معلوماتی دینی ندارد. معلوم نیست که او این حرفها را تحت چه شرایطی به زبان آورده است. سخنگوی پرزیدنتی روسیه خبرها درباره محدودیت خروج روسیگی‌های صینی دعوت به ارتش از 9 ینور را خرابکاری اطلاعاتی نامیده است. دیمیتری پیسکوف سخنگوی ولادیمیر پوتین گفته است این را میتوان یک چنگک معمولی اطلاعاتی و یا تخریبکاری اطلاعاتی نامید. در این باره خبرگزاری رسمی ریان نووستی اطلاع داده است. 2 روز قبل در اینترنت خبر درباره منع خروج از روسیه که به شهروندان صینی دعوت به خدمت ربط داشت پخش شد. در گذشته نیز پیسکوف پیام‌های قبلی از شبکه‌های نامعلوم تلگرام درباره آمادگی به موج نوی سفربرکنی قسما در کشور را دروغ خوانده بود. سخنگوی پوتین گفته است که منبع اولین درجه این گونه اطلاع حکومتی رسمی است. قبلا در شبکه‌های اجتماعی عکس فرمان با استناد به شعبه استخباراتی وزارت دفاع روسیه پخش شده بود که آن منع سفر به دعوت شوندگان کاتگوری‌های A، B و C را پیش بینی میکند. بنا به اطلاع آژانسی آب و هواشناسی تاجیکستان از 12 تا 15 ینور سال جاری در تمام منطقه‌های کشور هوای سردی وارد شده از سمت اروپای روسیه باقی میماند. این نهاد خبر داده است که در اکثر نواحی از جمله در وادی‌ها و ناحیه‌های نزدیک کوهی هوا شبانه از 19 تا 24 درجه سرد می شود. روزانه باشد دمای هوا از 9 تا 14 درجه خنک خواهد شد. در این روزهای سرد زمستان که نه همه خواهش بیرون شدن از خانه‌های گرم را دارند، زنانی هم هستند که از صبح تا شام در کوچه کار میکنند. آنها زنانی راهرو هستند که بعضا از ساعت 3 شب برای تازه کردن کوچه ها به بیرون میبرایند تا ساکنان صبح بدون مشکل روا کنند. حالا درباره یکی از این زنها قصه میکنیم که راهرو است و میگوید از این کارش افتخار هم دارد. گزارش را همکارم نگاره فضل‌الدین تقدیم میکند. برفی زیاد و هوای سرد در این شب و روز تشویش گلرخسار و دیگر همکاران راهروبش را بیشتر کرده است. آنها راه و جویبار و درختان را از برف تازه می کنند تا به ساکنان مشکل پیش نآید.
ҳозир мо фақат рӯзонаем дар ранги дежур неместем. ана бо одамои мисол бригадое ҳастанд ки шав кор мекунанд. ай саати 2-3 меброянд, бо рӯзона ай саати 8 меброянд то яка. ва ё бо кор мекунанд, бо баъди ва ё бо мо кор мекунем. Мушкилиш ҳами ки хайне барф буборайне, хали борон боша, хай камтар дар берун ки ҳастем. камтар вай мешем, агар не дига ҳеч вай нест. ҳамчи хеле дар хона кор мекунем, мисол ҳаминҷа ҳам амухе. ин зан 8 сол аст ки роҳрубӣ мекунад. мегӯяд рӯзҳои аввали кор барояшон дар хиёбонҳо осон набуд. ҳоло одат кардааст. шар мекардем ки мақсад мо мусор мегирем, мусор мечинем, изо мекашидем ва оста одат кардем. моз дига парво надорем. ака намедонам дарумон ҳеч ка ҳечи намега. агар ай пас мо наган. бахши умдаи занҳои роҳруб аз хонаводаҳои камбизоати шаҳр ва канорҳои пойтахт ҳастанд. гулрухсор дар шаҳри ваҳдат зиндагӣ мекунад. ӯ субҳ ба пойтахт меояд ва шом ба назди хонаводааш бармегардад. зиндагии худу 4 фарзандашро ба танҳоӣ таъмин мекунад. мегӯяд шавҳараш баъди бозгашт аз муҳоҷират ҷойи кор надорад. шаҳра бо ойлик шамсозай, ёрдам шамсозай, хай ба вақт шойлик мо намегирем. ҳеч ваи надорем да камутӣ. дар шаҳри душанбе ки расман ҳудуди 1 миллион аҳолӣ дорад, мисли гулрухсор қариб 2000 зани роҳруб кор мекунад ва маоши онҳо аз 800 то 1200 сомонист. 80% кормандони хоҷагии коммуналии пойтахт низ занҳо ҳастанд. ҳарчанд дар гузашта ин табақаи коргарон камтар қадр мешуданд, аммо дар чанд соли ахир шаҳрдори душанбе дар ҷашну идҳои миллӣ ба онҳо мукофотпулӣ медиҳад. рӯзи 11 январи соли ҷорӣ дар таваллудхонаи марказии вилояти Суғд 6 гоник ба дунё омадааст. модари 6 гоникҳо Муборак Соҳибова аз ноҳияи Спитаме буда 2 кӯдаки навзод писар ва 4 навзоди дигар духтар мебошанд. вазъи модар ва кӯдакон хуб арзёбӣ карда мешавад. Маҳмудшо Кабиров, равоншинос ва табиб, дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштааст: саломатии кӯдак ва модарон хуб аст. дар Тоҷикистон бори аввал аст ки 6 гоник ба дунё меояд. 30 декабри соли 2020 дар вилояти Хатлон 5 гоникҳо ба дунё омада буданд ки аллакай 2 сола шуданд. бинандаҳои азиз, бо дастрас шудани иттилои бештар дар ин бора хабар хоҳем дод. бахши як рӯзи тарихро ҳамкорам Хиромон Бахозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 12 январро фаро мегирад. 12 январи соли 2004 Сергей Бисараб, роҳиби калисои баптистӣ кушта шуд. ин куштор дар дохили ибодатгоҳе дар Исфара баъди анҷоми намоз рух дод. ин ҳодиса дар ҳоле буд ки соли 2000 дар Душанбе калисои Сонмин таркид ва мақомот бар хилофи фарзияи ин ки кори дасти афроди тундраву ифротгаро будааст гуфтанд сабабаш ангезаҳои маишӣ дорад. таздиқи дурустии ин хулосаҳо бо сабаби пинҳон будани тафтишот имкон надорад. 12 январи соли 2017 раҳбари собиқадори шаҳри Душанбе Маҳмадсаид Убайдуллоев, як ҳамсафи деринаи президенти Тоҷикистон, баъди 19 соли кор аз мақом барканор ва ба ҷою писари Эмомалӣ Раҳмон Рустами Эмомалӣ таъин шуд. ин ҳодиса интиқоди мухолифон ва ҳам ҳомиёни ҳуқуқро ба бор овард, вале мақомоти давлатӣ таъйини ӯро қонунӣ донистанд. ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон барои ҳаракат ба самти ҳукумати хонаводаӣ мавриди интиқод мебошад. 12 январи соли 2009 вазорати маорифи Тоҷикистон хабар дод ки таҳсили 11 сола дар мактабҳои миёнаи Тоҷикистон барои тамоми муҳассилин ҳатмӣ мешавад. вазорат гуфт ки ҳадафи ниҳоӣ ин аст ки кӯдакон аз мактаб намонанд ва бахусус шумори духтароне ки бо сабабҳои мухталиф таҳсилро то охир намерасонанд кам нашавад. вазир Абдуҷабборраҳмонов он вақт гуфт соли 2008 27 000 духтар аз таҳсил дар синфҳои болои канор монданд ва ин баробар бо аҳолии як ноҳияи Тоҷикистон мебошад. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. навиштани назару пешниҳодҳои худро ба мо фаромӯш накунед. то фардо дар ҳамин вақту соат. хайр, худо нигаҳдор.